Ręczka mam. Gdybym miał gitarę, to bym sobie grał. Wiosna koło. Świeci nad nami, ogrzewa nasze nagie ciała promieniami. Nareszcie wiosna. O, nareszcie, w końcu. Plaza strzeżona, Pierwszy dzień wiosny. leżaczki, To jest jest to. ślicznie. Całą zimę na to czekałem. Przebić śnieg już przebiły. Szkoda, że laseczek jeszcze nie ma, a niedługo będą. Przyjdzie na to czas. Przyjadą na Kaszubę, przyjadą. Mam zrażony kąpielisko prywatne. Słyszałem o ratowniku. Ja? Masakra. No nie znam, bo jeszcze nie byłem. Ty, a wiesz co, ja sobie idę popływać do Dyzia. A ja idę zobaczyć, może jakieś leszcze wezmą. Warunki pogodowe. Siemka Dyzio, mogę sobie z tobą popływać? Jo, śmiało. Mogę sobie popływać do Dyzia, a ty masz pracy trochę? Jo, to ja sobie pójdę ponurkować, tylko uważaj na tego ratownika. A on się go nie znam. Jak tam pitkowanie? A pitkowanie dobrze idzie, parę glap. I no weź mnie z tego łowiska wyskakuj, bo ryby mi płoszysz. Teraz palam na chatę.